kok sana ni ma pakia tini live ro kok ka haise sung uskang ni simi rogo sung saimano haida sini TTADC o 26 jona sakri tlang oni salaimani abono tui norok comments sahordi amo kubuina na singra na already zakada norok comments sihordi sabo saiman norok to agini simino mia buagra jotono kok kaisa sairja khaida sung jotono saimano